dari malam nyoe sampai ke depan, sampai pajan keuh beuteutap dan kukuh daripada geutanyoe babandum. Karena nyoe kana dengan keusepakatan geutanyoe, di khususnya dusun sa maupun aneuk muda dan ureuëng tuha. Karena geupeugah lé ureuëng nyang peugah, kiban geupeugah lé ureuëng nyang peugah, pakon di Gunong Malem, kayém raksa di Gunong Malem, galak that ticém pajoh boh muda. Bak buet mupakat lagée nyoe bék jeuet han tatem, rugoh bék tulém bék neupeudong dawi ngon dawa. Pentingnya, peulaksanaan nyoe lagée peubuet aneuk muda, karena nyang paleng le that geupeugah adalah ureuëng jak beuet. Nyoe jak beuet nyoe sigoe tajak sibagai phala jih lagée tajak intat 1000 droe jeunazah u kubu. Dan juga laén daripada nyan, le that phala jih simalam tajak lagée taseumayang sunat 10.000 goe. Nyan simalam tajak beuet. Mudah-mudahan nyang ka talaksana lagée nyoe, tanyoe meukeunong bit phala keu singoh, dan juga geutanyoe nyang nyoe untuk dalam hidup keluarga, beuteubiet keuh singoh, yaitu sebagaimana lôn peugah meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Tanyoe tapeuleupahkan keluarga daripada siksa apui neuraka. Maka ka deungon surah-surah daripada nyoe, nyoe hana syok dikeue gob nyang kon-kon, dan juga tabandeng gob nyang kon-kon, tapi kadang-kadang watée tambah gob salah, kadang-kadang geutanyoe nyang hana beutôi. Nyoe pun deungon na tabeuet nyoe akan teukan geusurahkan uleh gurée-gurée nyang akan geu-eu lé uleh ureuëng nyang majelis taklim teuk. Kemudian masalah nyoe ka teujeuet. Akai ka peugah teupat nyoe bak 2020, uroe nyan 18, 19 ku imeum. Na ka jitreun dana jih 30 juta untuk tapeugét reuncana jih kulah, teumpat man beugét dan WC meusaboh. Teutapi karena tidak teukabul jih, karena hana jeuet watée nyan siat tapeugét WC sapu, maka péng 30 juta nyan ka tapinah jalan bak rab rumoh Bang Man. Nyan tanggal 30 juta. Meunoe hana tajih buruhan nyan disapu hana. Alheuh nyan lom, 2019 nyoe ka covid ka hana sapu cit. Nyan keuh maka kon hana teunyek jih. Teuma masalah meteran neutanyong-tanyong uroe nyan, deungon demi Allah lôn. Meunoe na lôn jih nyan lam geujok di Teungku Muha 500 ribée. Bék na ipeugah nyang sijuta nyan haba bangai. Nyan neutanyong bak lôn, apabila memang jih jeuet tatanyong bak adék daripada gobnyan. Teuma kana lheueh lôn pasang nyan, nyoe pat na Fadli sijuta peuet reutôh, 500 ribée. Laén hana jeuet pat tamita, kana pun nyang 30 juta nyoe pun ka tapinah beukupu. Daripada lôn bayeue keu Fadli, empat di Fadli lôn yue pinah keudeh. Ata nyan ongkoh pinah 100 Fadli. Ha, di pulang péng keu lôn 800. Ha, péng lôn nyang jok nyan. Teuma na nyang lé lôn bloe mungken bak Usaini dan bak Mulia baroe na lôn peugah nyan mungken leubeh daripada nyan. Adak bak nyang ka tajok keunoe cit mungken mudah-mudahan dan na likot hana geujok malam nyoe. Nyang keuh bék meucurigakan droeneuh masalah meteran nyan. Teuma insya Allah jinoe na cit mungken eunteuk uléh khususnya daripada dusun sa, nyoe eunteuk masalah yum jih meunoe sijuta peuet reutôh bak di amper, Fadli. 4 amper, sijuta peuet reutôh 4 amper. Nyan meteran mantong hana siu dalam, leubeh kureueng eunteuk 1800 habéh. Tapasang bola-bola tu. Teuk takureueng 100 sijuta lhée ka jeuet kan. Ha, nyan ban tapeugah surat ilée. Bék le tabuban beujibi, peue itu? Beujibi subsidi. Teuk anjur ka berarti sijuta lhée reutôh 4 amper. Nyan hana si. Ih, lagée nyan, teuma lôn tuan selaku kepala dusun mengucapkan terima kasih kepada Yudha dan juga kepada pemuda nyang ka tapeugah lagée nyoe, di geutanyoe nyoe bék simalam mantong bék kheun ureuëng tuha lagée su mai manoe. Dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe beuh seulanjut jih beutrok sampai tanyoe akhé hayat jih teuk baru bék lé tajak, hai ka meuninggai teuk. Tuan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keuh mungken Hana trép lé seubeuna jih lôn peugah bak droeneuh, lôn tanggal 25 buleuen 12, 25, oh, 2021, ka lôn peugöt surat mengundurkan diri. Tetapi karena hana na geulantoe, jinoe di Pak Keuchik dan padub droe ureueng dari Dusun Sa, dan ka ubak Pak Keuchik bah geuyue bantu that. Ata lôn jinoe lôn bantu. Dan bantu cit lagèe keupala dusun cit, karena hana trok SK lôn dari peumerintahan, dari kantor camat. Tetap lagèe biasa cit mantong. Cuma meunan lôn pakèk nyang peuleueh nyan, insya Allah, seumampu lôn, lôn bantu, nyang ka lagèe lôn bantu, masalah pikiran dan segala macam bri jeuet lôn sumbangkan. Man sekali lagi teuk kepada seluruh pemuda gampông Bangka Jaya, khususnya Dusun Sa, juga lôn ucapkan terima kasih nyang ka tapeugöt lagèe nyoe rupa, maka nyoe teuk tajak untuk balai penuntut ilmu di sinoe untuk tajok beureukat untuk tawoe akhirat. Tapi beukhusus jih inoe adalah lahan untuk tameurunoe peue-peue nyang akan tanyong bak gurèe, bèk keuh tapeugöt balai nyoe sibagai lahan bisnis dan bèk tapeugöt lahan nyan sibagai politik, khusus jih nyang tapeugöt nyoe untuk meununtut ilmu dunia dan akhirat. Maka onoe keuh nyang